Matau jalai Tuhan, lebuh maya sida nuju ngenutu Tuhan, awakka sida iya datai ba endur ti ngenutu enggau selamat Tuhan, indah berekat ke setiap iku kami ti ba endur tu mega Tuhan. Terima kasih Apai, dalam nama Jesus kami dah besampi. Amen. Kejelah ngagai Sis Galo. Amen, amen. Selamat lemai semua. Selamat lemai semua. Amen. Haleluya. Aram kita muji nyembah Tuhan. Ku diberi kuasa. Haleluya. Ku diberi kuasa ari Raja Mulia ti ngelaban munsuh ba baruh kakiku. Ku ngena kuasa ari Raja Mulia enti Tuhan bisi enggau aku sapa ulih ngelaban. Naka pemesai nuan Tuhan, nuan terabai pengidupku. Berdiri dengan iman, iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, gagal ngerami nuan. Tepi sebuah raja. Diberi kuasa ari Raja Mulia Ti ngelaban munsuh ba baruh kakiku Ku ngena kuasa ari Raja Mulia Enti Tuhan bisi enggau aku sapa ulih ngelaban Naka pemesai nuan Tuhan, nuan terabai pengidupku. Ku bediri enggau pengarap, arapka nuan Jesus Tuhan. Nuan ti meri ku pemenang, kami gaga ngerami nuan. Kami muji Raja atas semua raja. Naka pemesai nuan Tuhan, nuan terabai pengidupku. Ku bediri enggau pengarap, arapka nuan Jesus Tuhan. Nuan ti meri ku pemenang, kami gaga ngerami nuan. Kami muji Raja atas semua raja. Kami muji Raja atas semua raja. Haleluya. Kami muji Raja atas semua raja. Amen. Naka pemesai nuan Tuhan, nuan terabai pengidupku. Ku bediri enggau pengarap, arap ke nuan Jesus Tuhan. Nuan ti meri ku pemenang, kami gaga ngerami nuan. Kami muji Raja atas semua raja. Kami muji Raja atas semua raja. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Kami semina muji Nuan. Ngemesai ke nama Nuan siku aja. Laka Tuhan malam tu kami deka setia. Setia mengiring Yesus. Haleluya Jesus, terima kasih. Semua karena anugerahmu hari ini ada. Bukan karena kuatku. Ku semakin berkurang, Yesus makin bertambah. Mengikut Yesus, itulah kesukaan hatiku. Ku lepas semua hakku untuk mengenal kehendaknya di hidupku. Mengiring Yesus, itulah kekuatan hidupku. Ku yakin anugerahnya mampu jadikanku hamba yang berkenan selalu. Semua karena anugerahmu hari ini ada. Bukan karena kuatku, namun karena rohmu. Ku bawa hatiku, penyembahanku. Ku semakin berkurang, Yesus makin bertambah. Mengikut Yesus, itulah kesukaan hatiku. Ku lepas semua hakku untuk mengenal kehendaknya di hidupku. Mengiring Yesus, itulah kekuatan hidupku. Ku yakin anugerahnya mampu jadikanku hamba yang berkenan selalu. Mengikut Yesus, itulah kesukaan hatiku. Ku lepas semua hakku untuk mengenal kehendaknya di hidupku. Mengiring Yesus, itulah kekuatan hidupku. Ku yakin anugerahnya mampu jadikanku hamba yang berkenan selalu. Mengiring Yesus, itulah kesukaan hatiku. Ku lepas semua hakku untuk mengenal kehendaknya di hidupku. Mengiring Yesus, itulah kekuatan hidupku. Jadikan ku hamba yang berkenan selalu. Jadikan ku hamba yang berkenan selalu. Terima kasih Tuhan. Jadikan kami hamba yang terus ya Tuhan. Engkau pakai dan biarlah ia berkenan di hadapanmu. Terima kasih Tuhan. Terima kasih karena Engkau baik. Terpuji nama Nuan Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Tuhan kitai badas. Belama-lama iya. Amen. Padang urus piak Tuhan kitai badas. Ya, amen. Pemadas Tuhan terus enggau kitai lalu awak ke ya setiap iku kitai ngasai ke pemadas iya ba pengidup kitai. Amen. So lemai tu kitai bisi uh, uh, kitai bisi menyadi ari Australia datai enggau kitai kitu. Amen. Okay, and uh, sida ya ukai uh, oh you want to, want to translate eh? Okay, okay, go ahead Ken, very good. Sida ya ukai orang asing bak kitai. Lalu uh, sida ya, okay, aku dah ngelala Pastor Tong uh, okay, uh, nanti kita nemu keterubah ya pelayanan aku, ianya bertemu ngau Pastor Tong. Okay, uh, lebuh maya aku belajar ba GCI di uh, uh, agi bujang. Okay, agi bujang. Okay, uh, uh, ba ba Singapore lalu dedin aku bertemu ngau Pastor Tong. Lalu uh, dedin mega Tuhan bejaku ke ngau visi ti diberi Tuhan ngagai kitai iya nya ngelawa negu ngubah pengidup bansa. Okay, lebuh maya aku din. Tu lebuh aku maya ba Singapore Reaching, touching and changing life. Ya. Ya, lebuh maya aku ba Singapore um, uh, okay, dedin pasal tong berandau ke pasal ministry ngagai aku. Okay, lalu uh, bepun hari nya nya ti ngasuh uh, Asian Outreach ditumbuh ke ba Kuching ditu. Okay, ba ba Kuching ditu. So pasal tong maya nya ia nyadi director uh, Asian Outreach ba Kuala Lumpur. So that is 1988 ya. 19 uh, 1988 uh, uh, Asian Outreach ditumbuh ke bak Kuching ditu. Tang aku di uh, uh, bertemu dengan Pastor Tong 1987. Ya, in 1987. Okay, lalu ngau nya mega lalu bertemu ngau semua keluarga ya. Okay, Shaling, continue. okay, aku bertemu ngelala sama semua sidak sebilik ya. Okay, lalu uh, uh, indah indah ngemai semua sidak sebilik ya ngagai sekali kami ngagai uh, Batang Ai. Okay, ngagai Batang Ai ken lalu uh, uh, nga, uh, da jemai mayanya benong ba Batang Ai lalu ya lalu uh, uh, preaching ngau bala din lalu maya nya bala anak ya agi bekeremit magang tang dia tu semua yang udah bisi ucuk ya dia tu. Okay. Yes, yes. And uh, I'm uh, so glad to uh, this Pastor Philip and uh, so glad to Ya, terima kasih ya, terima kasih ya. Amen. Pelaba aku mana? You have uh, with you? Ah, where is it? Okay, uh, on the way. Uh, hold on, okay. Okay. Um, lalu selamat datai sekeledak ngagai semua bala kita sebuat pelaba aku manah. Okay, nyangka cikgu ipah ngau wai sulu dia ditu kasih ya kediri diri dia agak. okay, Ben, ngau daddy dek kam. Kam. Ya. amen, amen, amen. Yeah, must be together, Ben. yeah. Amen. Yeah. Wow, wow, wow. Put your hand together, yeah. amen, amen, amen. Yeah. Okay, lalu uh, okay. Uh, I think good. I want to invite my wife to come forward. Okay, too. And uh, we really appreciate uh, Pastor Tong and Anthea. Okay, and I want to invite Anthea first. Okay, and uh, there's something from us. Okay, uh, Anthea, come forward. Yeah. And uh, wow, this is. Uh, Beautiful. ah. Terima kasih. Yeah. yeah, this is Iban scarf and all that. Yeah. And uh, yeah, for the man, uh, Pastor Philip, I think I invite you to come forward. Yeah. Amen. Oh, okay. this is for the high priest. okay. Okay. Amen. Terima kasih. All right. Thank you very much. Amen. okay, come, kami gambar. Kedi, come. Andi. Yeah. Yeah. Thank you. Thank you. Terima kasih. And uh, so without further ado, I want to invite Pastor Tong and pass this time to Pastor. Yeah. Yeah, up to you. You're so good. You appreciate that. Look, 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 very nice. Like Intia, very nice. Yeah. And, and with the t-shirt, a Sarawak t-shirt. Uh, not shirt, t-shirt, like shirt, all right. Sorry. Yeah, very nice. Thank you. Engkau tengah, engkau, engkau tengah dito. Could you put it up a little bit for me? Okay. Please, thank you. Yep. Puji Tuhan. Hallelujah. Thank you for the uh, gracious uh, comments and also it's a joy and a privilege to be with you. Lalu uh, terima kasih ke komen ti padas na nya tadi. Okay, lalu amat gaga andal oleh uh, begulai ngau kita malam tu. It's a real joy and a privilege to see how God has used Pastor Graham in the work of his kingdom. Lalu cukup uh, gaga ku meda uh, berkini ke Tuhan kena Pastor Graham ba ngerja ba perintah ya, gawak ba perintah ya. The biggest joy for me is that the pupil has overtaken the teacher. Please interpret. Lalu ia gaga ge ari aku, eh ti gaga di, uh, ngaga ti aku ia nya uh, nemia no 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 ngalah ke cikgu ya. So that is a real joy when you get uh, orang tua, you look up and you say, your disciple has overtaken the teacher. Please interpret. Lalu uh, gaga nati meda uh, orang tua itu meda uh, murid ya nu tinggi agi area, ngeluai agi area. When I was thinking about what to minister, Lalu lebuh aku berunding ke pasal nama ti kat disebut aku. and I was thinking about years of ministry and so many messages. Lalu aku uh, berunding ke pasal bertahun ku dah melayani Tuhan. Lalu mayuh amat pesan tu dah diberi. And really in my prayer, I said, after about 50 years of ministry, only one word is important. Lalu udah bekau 50 tahun tu di dalam pelayanan tu, ianya siti leka jaku ti berguna amat. There can be many words spoken and preached, but one word that will make a big difference. Lalu mayuh leka jaku tu boleh disebut tang siti leka jaku tu ianya ti boleh ngalah ke semua utai. And that word is obedience. Leka jakunya ianya ngasi. You can have Holy Spirit, you can have healing, you can have many things. Lalu kita kak bi oleh bisa Roh Kudus tau ke uh, penyembuhan nyumak nyuman ke orang tang ngasi nya leka jaku ti paling berguna. But if you really want to make a difference for Jesus and make an impact to change your community, Lalu enti kita deka nyadi murid Kristus lalu meri pangkak ti besai ba community kita, it is obedience. Ianya ngasi. Professor Eugene Peterson says it is obedience in the same direction for a long time. Lalu Professor Eugene menyebut titik munyi itu, ngasi itu ianya tu ti ngemai kita jauh pejalai. Some of us obey only for a short while and Lalu then we turn. Ya, sekedar orang semina nak lama jak ngasi, udah nyak nu nikal ke bukai, nguyang ke bukai. But it's obedience in the same direction for a long time. Ta ngasi ba tuju ti sama jauh pejalai ya. And the Bible call that kind of person a disciple. Lalu Bible nyebut orang ti bansanya ianya murid ya. So the title of my message is that only disciples can change the world. Lalu tema atau ke ramai jakuk tersebut aku malam tu ianya murid ti ulih ngubah dunia tu. I think I have a PowerPoint. Ya bisa PowerPoint, ya PowerPoint. And there is a difference, a movement from reaping to discipling. Lalu bisa utai ti nak sebakal ngau siti orang ti berjakuk ke pasal ngetau reaping, ya ngetau ngau murid ya. There's a move from just converts to disciples. Lalu kita mesti minah ari orang ti nerima Tuhannya, lalu berkeni ke kita memuridkan sidak ya. A convert is a Christian. Ya, lepas kita ngasuh orangnya jadi orang Kristian. But a disciple is a Christian who obeys continuously in the same direction. Tang murid Tuhan ianya berjakuk ke pasal berkeni ke kita nitiah ke terus menerus nitiah ke utai ke di padah Tuhan. So there is a difference between a Christian and a disciple. Lalu bisik bida antara Kristian ngau murid ya. You can be a Christian, but you may not be a disciple. Lalu kita oleh jadi Kristian, tang oleh megak ukai murid ya. Because a Christian is you trust Jesus as your savior, but do you give your whole life to obeying him and doing what he wants? Labat Kristian ianya Arab ke Jesus nyari ke penyelamat sidak ya. Tang murid ya ianya kita ngasi ke ajal ya, lalu nitiah ke penghidup derempunya di murid ya. But a disciple, you must firstly be a Christian first, otherwise you can't be a Lalu nak amat jadi murid Tuhan kedulu kita megak jadi orang Kristian. But what kind of Christian? Tang Kristian ti bahkan ni dah. A Christian who is committed to obey Jesus in the same direction, no matter what comes, what goes against him, he still commits himself to Jesus. Tang Kristian ti nitiah ke Tuhan Jesus, berkeni-keni ke pejalai penusah pejalai ya, ya ge terus menerus nitiah ke ngasi ke ajal Jesus Kristus. You see, when you are committed to Jesus in such a way, lalu lebuh kita itu amat-amat ngasi ke Tuhan Jesus makanya, what is required for journey, he will give it to you. Lalu nama utai kepatut diguna kita dalam singkang pejalai kitanya. That's why the Holy Spirit is given to those who obey. Lalu nyak ke buah Roh Kudus diberi ya ngagai murid ngagai sidak te ngasi. You don't have to beg for it. Lalu kita nak boleh terus minta seminta aja. Just like your children. Baka anak kita. If they are 100% obedient to you, Enti sidak ya 100% ngasi ke kita apa inai. They just love you. Lalu sidak ya rindu ke kita. They just want to obey you. Lalu sidak ya ngasi ke kita. If they need anything, lalu enti sidak yang nguna nama-nama utai, do you think the parents will not know? Aku nanya kita, adakah apa inai sidak enak nemu? Do you think the parents not give it to them? Adakah apa inai sidak ya nak merik ngagai sidak? The parents will give anything that will be better for their welfare. Apa inai dekat merik nama-nama utai ke diguna sidak ya? So I just want to define what a disciple is. Lalu aku deka nerangka nama reti ya murid Tuhan. So firstly, I say it is continuous obedience in the same direction. Ya ke terubah utai ke sebut aku tadi, ya nya kita tu terus nitiah kia ngasi kia dalam pejalai ti jauhnya. But it is also like a plaster that you put over your wound. Lalu nya mega nak nyala-nyalah baka balut teliah kita. Eh. When you take off the plaster, sakit. Lalu lebuah kita muai plasternya ya sakit. So we must stick to Jesus so strongly that if we are detached from Jesus, there's pain in my heart. Lalu nak nyala dia lah gambaran ti masanya kita mesti semak ngau Tuhan Jesus laban ti nyak ditarik hari kita artinya jauh hari Tuhan Jesus pedis nala saya. But how long do we stick to Jesus? Tang berapa lama kita itu oleh semak ngau Tuhan Jesus makanya. The plaster only stick there. Once the wound is healed, you take it off. Lalu plasternya dibuai kita lebuh teliahnya udah gerai. But the disciples stick to Jesus until he reaches destination when he hears his word says, "Welcome, good and faithful servant. Enter into your rest." Tang murid ya. Ianya nitiah ke Tuhan Jesus datai ke bak penghujung singkang pejalai sidak ya alai Tuhan Jesus nyebut mana amat anak tik ngasi kaku mana amat. It is like a postage stamp on an envelope. Lalu nak nyala-nyalah bakas tem ti dengkah ke kita ba envelope. Now only the older people, my generation, receive letters these days. Lalu semina orang ketua aja ti baka aku tu ti nerima letter clear. But we put the postage stamp on the envelope. Lalu bak mayanya kemengkah ke stampnya bak envelope. But we don't take the stamp off until the letter reaches destination, yeah? Lalu kami nak ningkil ke stampnya, datai ke stampnya, datai bak nual ti dituju ya. But if we will go to Matthew's Gospel, Tanti kita medak ngagai Injil Matthew, a disciple is a Christian that obeys 360 degrees. Ianya murid Tuhan Jesus nitiah kaya 360 derjah. Okay, you watch me. Lalu kita merati kaku. So the first is Jesus says, "Go." Lalu terubah ayat Jesus nyebut nitiah kaku, berjalai, berjalai. That's 90 degrees. Tu ianya 90 degree. The second is then make disciples. Nombor dua ianya buat gagak mah murid aku. That's 180 degrees. Lalu tu 180. Then third is teaching them all that I have commanded you. Lalu udahnya ajal sidak ya semua utai ti udah depadahku ngagai nuan. That is 270 degrees. Tu 270 degree. And if you have really learned what Jesus taught you, you will go. Lalu enti kita udah nitiah ke utai ti diajar oleh Tuhan Jesus, kita lalu berjalai 360 degrees. 360 degree. Go means only disciples can make disciples. Lalu berjalai artinya semina murid Kristus uliah ngagak murid Kristus. So where are you? Are you just learning? Ku nanya kita, dini do kita dia tu. Adakah kita tu benung belajar? You must always reproduce. Lalu kita mega mesti maksud ke buah kita ya, buah kita, hasil kita. So now we're going to see what Jesus tells what a disciple is. Lalu dia tu kita mereniang belamati ke nama ti diajar oleh Tuhan Jesus pasal murid ya. Jesus knows the heart of man. Jesus nemu ati kita manusia. And he gives three hallmarks of a disciple. Lalu Tuhan Jesus merik tiga itik tanda pasal. murid ya. Uji buka ngagainya. And sometimes there is an overlap. Lalu kadang-kadang bisa ngelui. Sometimes it's even repetitious. Lalu kadang-kadang bisa mega namanya terus nunda ke pangan diri. But he understands the human heart. Lalu kita mesti ia nemu ati ia. The human heart, when he hears, he always tries to find a way out. Lalu ati mensianya nemu ni cara ya oleh kak ngeluar ke diri. And Jesus understands exactly what your heart is thinking about. Lalu Tuhan Jesus nemu dini no peneka ati kita. And he covers that point. Lalu ia nitiah ke poinnya. So we will read the three hallmarks of the disciple from Luke's Gospel, chapter 14. Lalu tu disebut ya bak Luke 14. So verse 25, large crowds were traveling with Jesus, and turning to them, he said, Lalu bak baris 25, mayuh orang nitiah ke Tuhan Jesus lalu kok ya. So he was very popular. A large amount of people was following him. Lalu ia popular amat, lalu mayuh amat orang nitiah kaya. Then he started laying down the three hallmarks of a disciple. Lalu dia ia madah ke pasal tiga itik tanda murid ia. And I think with each teaching, some people will leave. Lalu ngagai tiap itik ajal tu sekedar orang ninggal. Kaya. When he taught more, more people left. Lalu lebuh kita ngajal mayuh hagi megak orang ninggal kaya. He is like shaking. Who is a really committed one? Lalu ia nak nyala nyalah ngisak sidak tu siapa ti committed ngagai ajal ianya. You see, Jesus was not interested in numbers. Lalu kita nemu Tuhan Jesus ia nak ia menda apa mayuh orang aja. He wanted people who would change the world. Ya dekat orang ti amat-amat jadi ke pengubah dunia. He wanted people who will obey in the same direction for a long, long time. Ya dekat ke orang ti amat-amat nitiah ke ya jauh pejalai sida. So verse 26, Lalu bab baris baris ke-26. he gives the first hallmark of a disciple. Lalu tu mah tanda ti keterubahan jadi murid. If anyone comes to me and do not hate his father and mother, Barang siapa ti datai ngagi aku, nak ulih jadi murid aku, enti sidak yang nak bergedek ke apa yang inaya. Hate his wife and children, his brothers and sisters, even his own life, he cannot be my disciples. Bergedek ke bini ngau anaknya, menyadik lelaki ngau menyadik induk ya, lalu bakannya megak bergedek ke diri empu. So the first hallmark of the disciple is hate your father, hate your mother, hate your wife, hate your children, hate your brothers, hate your own life. Lalu tanda keterubah ya, berjakut pasal murid ya, benci ke apa inai, benci ke bini, benci ke anak, benci ke diri empu. Now, how can that be? Didn't Jesus talk about love? Bekeni ke utainya oleh nyadi. Ndak ke Tuhan Jesus ngajar pasal pengerino? What? How can you hate your father when the Bible says honor your father and mother? Bekeni ke leka jako ajar Tuhan Jesus tu. Kita benci ke apa inai, tang ajar ajar megak ngasuh kita berbasa ke apa inai. How can you hate your wife when the Bible teaches us that we should love our wife in what way? Like Christ loved the church. Bekeni ke kita ulah benci ke bini kita, leka jako itu benci ke bini, tang ajar leka jako Tuhan, kita mesti rindu ke bini kita baka baka ya ti rindu ke eklesia. How can hate your children when the Bible teaches don't provoke your children to anger? Lalu bekeni ke kita itu boleh benci ke anak kita leka jako ya nak madah anang ngemedias ke ati anak kita. How can hate your brothers when the Bible says if you do not provide for your own, you are worse than the pagan? Lalu bekeni ke kitai benci ke menyadi kitai laban iya madah enti kitai enda nyedia ke utai ti chukup ngagai sida iya kitai tu jai agi ari orang ti bedau nemu Tuhan. How can the Bible says hate your own life when the when when Jesus says love your neighbor as yourself? Lalu bekeni ke kitai ulih bejaku ke pasal benci ke diri empu tang leka jaku ajar Tuhan mega rindu ke jiran kita baka kita rindu ke diri empu. If if you hate yourself, I don't want to be a neighbor. Give me your address. I don't want to be your neighbor. Enti kita benci ke diri empu, aku ngai ngai nyadi ke jiran kita. Beri aku address kita ya. The Bible does not contradict itself. Lalu Bible tu nak bercanggah ngau pangan diri. There's only one thing the Bible tells us to hate. Tak semina siti aja ti diasuh leka jaku Tuhan dibenci kita eh. And that is to hate sin. Ianya benci ke dosa. Here is Jesus is a good teacher. He he moves from what we know to something we do not know. Lalu tu ianya Jesus ti landik pengajar. Ia ngajar kita berpuan dari utai ti ditemu kita, ngagai utai ti nak ditemu kita. A good teacher always starts with something that they understand. Lalu pengajar ti badas ti pandai selalu berpuan ba utai ti ditemu sida. Then they get on the bus and Jesus will then take them in the direction he wants to teach them. Lalu udahnya lebuh sida ya tama ngau ngau tu ajal Tuhan Jesus nya, lalu dia Tuhan Jesus lalu madah ngagai sida ya kini ke tuju tekak diajal ya nya. So Jesus always starts from something that we know. Lalu Jesus lalu ngajal berpuan dari utai tertemu kita eh. And move to something that we do not know that he wants to teach us about. Lalu nitiah, lalu dia kita nitiah ke ngagai utai ti nak ditemu kita, yang ngajal kita. So here Jesus is wanting to talk about the quality of loving. Lalu dito Tuhan Jesus menjakuk ke pasal kualiti kita rindu. And he was saying, what quality of loving do human beings know? Lalu dito mana kualiti ti bekeni ti ditemu kita manusia. They know about loving their parents. Sidak yang nemu bekeni ke cara rindu kapai nai. They know about loving their wife, their spouses. Lalu sidak megak nemu bekeni ke cara rindu ke bini laki sidak. Even the most timid man, if you were to touch the wife, he becomes like a lion. Lalu indah orang laki telemi entik nuan ngacau bini ya, ya nya nyubaka rimau ya. He knows about loving his own life. Lalu ya nemu ke bekeni ke kita itu rindu ke bini uh, uh, penghidup derempu. And Jesus is saying, the love you have for me, when compared to the love that you know, there is no comparison. Lalu lekas jakuk itu, kok Tuhan Jesus pengerindu kita ke aku, lalu pengerindu ti ditemu kita nyak nadai bandingnya. Compared to the way you love me, if you have to compare to loving your parents, it is like hate. You need a different word. Lalu dibanding ke kita rindu ke Tuhan, ngau rindu ke bini kita, nak nyalah-nyalah ke baka benci leka jakuk dia, tang kita nguna leka jakuk siti, nak okeynya. So Jesus is talking about the quality of loving. Dito Jesus berjakuk ke pasal kualiti pengerindu kita. One of our good friends from our church, he and his family went out as missionaries to Thailand. Bisik siko ari raban kami nyadi missionary ngagai menua Thailand. He was a highly qualified surgeon. Lalu ia dutul ti lani nal medah orang. One day the mission the missionaries hired a bus and went out on an excursion. Uh, what? One day Oh, the salah jalan. mission the mission okay, sekali. hired a bus Yeah. and went out on an excursion. Okey, sekali lebuh sidak yang ngena bas tu, lalu dia bas ti kena sidak ya salah jalai. Ya. And the bus was involved in a serious accident. Lalu bas ti dikena nya lalu uh, accident. Now, this missionary doctor, his name is Brian, he knew his family, his whole family was on the bus. Lalu uh, dutul tu, dutul bedah tu, nemu semua sida sebilik ya ngena bas nya, numpang bas nya. He was notified that the victims will be brought to the hospital and he's to prepare to give medical care. Lalu iya dipadahka semua orang ti ba accident nya tadi dibai ngagai hospital nya lalu iya diasuh ngemata ke orang ti accident nya. He knew it was a serious accident. Lalu iya nemu accident nya balat serius amat. He knew there were casualties. Some people died. Lalu iya mega nemu sekeda orang dia bisi mati. He knew that his whole family is there on the bus. Lalu iya mega nemu semua sida sebilik dalam bas nya. He knew that his wife who is pregnant is in the bus. Lalu iya mega nemu bini iya ti ngandung nya dalam bas nya. He knew that his three young children were also on the bus. Lalu iya mega nemu tiga iku anak ti biak nya dalam bas nya. With that knowledge, he was told, get the hospital, get the surgical team ready. The victims are coming. Lalu ngau penemu ti bansa nya, ya lalu iya dipadah ke orang sedia ke sedia ke tim sida ti medah nya dutul dia dia ngau nurse dia. With each patient he treated, he looked at the face and he was happy that is not his family member. Lalu lebuh uh, uh, dia orang ke keterubah datai, ya gaga ati laban uh, nya ukai family member ya. Happy that they were not seriously hurt that needed his attention. Lalu uh, ia gaga laban uh, uh, keluarga ya na serius nal dalam uh, dalam accident nya tadi. For over 12 hours, he performed surgical care to the victims. Lalu 12 jam yang ngintu orang ti accident nya. Each time he looked at the face. Lalu tiap kali ia merniang mua sidaknya. Not a family member. Ukai keluarga ya. After 12 hours, he found that one of them did not need his care. Lalu udah 12 jam udah nya, iya nemu siko ari sida nya nak ibuh dikemata ke ya. His only son did not need his attention. Iya nya anak yang ti siko nya nak ibuh dikemata ke ya. He was all right. Laban iya nadai utai ngachau. But his wife and the unborn baby and the two girls, he could not do anything to help them. Tang bini iya ti ngandung nya lalu anak iya ke dalam kandung nya enggau dua iku anak indu iya, iya enda ulih ngereja nama-nama utai. They were tragically killed in the Lalu accident. lalu sida nya mati ba accident nya. I heard the news when I was in Singapore. Lalu aku ninga berita uh, tu accident tu lebuh maya aku ba Singapore. The church heard the news when they were celebrating communion. Lalu uh, gereja ninga tu lebuh sida yang ngaga Holy Communion. I was at the airport to pick up this man and his son when they came back from the mission field. Lalu aku ba airport nganti uh, laki tu enggau anak iya ke nak nak uh, iya ke manah nya tadi, okay, uh, ba airport ngambi sida ba airport. While in the car, I kept quiet because I don't know what to say. Lalu lebuh aku nyambut penatai sida iya, aku enda bebunyi laban aku enda nemu nama utai ke patut disebut. What do you say to someone who has lost so much? Nama utai ke ulih disebut kitai ngagai orang, orang nya ti udah lenyau sida sebilik iya, laki, bini, anak iya? He went out to serve God. Lalu sida tu nyadi missionary, mela, nama nya melayani Tuhan. But his pregnant wife was killed. Tang bini iya ti ngandung nya tadi mati. His two children were killed. Tang dua iku anak indu nya tadi ke biak mai mega mati. What do you tell someone when they come back? Nama utai ke ulih dipadahka kitai ngagai orang ti bansa tu lebuh sida nya pulai? He sensed my discomfort. Lalu iya ngasaika aku enda nemu nama utai disebut ngagai iya. And he told me, he says, it is okay. Lalu iya terus madah ngagai tu, madah ngagai aku, Nadai ngawa. If even if the Lord were to tell me that going to serve him in Thailand, I will lose my wife and unborn baby and my two daughters, I can honestly say I will do it again. Lalu enti aku, okay, Tuhan ngasuh aku ngagai Thailand, lalu bini aku uh, mati enggau anak aku enggau dua iku anak nya, ti Tuhan ngasuh aku melai baru ba Thailand kin, aku mega deka. I'm an engineer by background. Aku latar belakang aku iya nya engineer. I'm, I, I, I'm, I'm, I'm always questioning things, solving problems. Lalu uh, aku selalu um, nanya utai nama masalahnya. But, but I thought it is a wonderful thing to accept the loss. Lalu uh, iya ulih manah mega kitai tu ulih nerima orang ti lenyau ti sayau ke kita nya. Because you cannot change what has happened. Laban kitai enda ulih ngubah keadaan nama utai ti nyadi. But I really in my heart did not believe that if he knew what was going to happen to the family, he would go back and do it all over again. I, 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 I in my heart, I didn't tell him, but in my heart, I didn't believe. Ba ati aku, ba ati aku, aku asai kena arap. Okay, ia nyebut ya udah bekau ti penusahnya enti Tuhan ngasuh ya kin baru ngagai Thailand baru ya agi kin. Ya agak terus kin. Tang ba ati aku mayanya aku asai kena arap. But a few months later at the airport again, I changed my mind. Tang tang ba airport baru beberapa bulan udahnya aku ngubah runding aku. Because I was there saying goodbye to Brian and his young son going back to Thailand to serve God again. Laban ba mayanya aku ti nganyung seduai ya apai dutul nya tadi Brian ngau anak miat nya tadi mela Tuhan nyadi missionary ba Thailand baru. And Brian was the only son. Lalu Brian ianya anak yang siku aja. His old father was there to say goodbye to his only son and his only grandson. Okay. Ya dia meri goodbye selamat tinggal ngagai anak yang ti siku nya tadi. I was emotionally moved when Brian, a surgeon, his surgeons, are, they control the emotion, yeah? He just say goodbye very objectively to his father and then take his son walk towards immigration. Okay. Jadi Brian tu dutu tu tadi, okay, ia dekat melayani di uh, ngagai Thailand tu tadi. Mereka selamat tinggal ngagai apa ya, lalu megai anaknya tadi seduai terus ngagai biluan nuju ngagai uh, ngagai Thailand. But the old father, of, before he reached immigration, the old father ran towards his only grandson and caught hold of him. Tang ake ianya tadi, apai Brian nya tadi, belanda ngagai seduai ya, lalu merap ucuk siku-ikunya, and won't let him go. Lalu ngai ngelekak ke ya. And that was a time even the surgeon, the cold control surgeon lost his emotion. Lalu ba mayanya dutul tu ya te uh, Medah orang nya tadi mega enda ulih ngenatka pengasai iya. He pat his father on the back and say, "It is okay." And he began to cry. Lalu dia iya um, nempa belakang apai iya nadai ngawa lalu bepun ari nya iya belabuh nyabak. Tears, warm tears, dropped from his cheek to the carpet. Lalu ai mata iya bekebiroi labuh ngagai kapet. It's not that Brian doesn't love his father. Ukai ketegal Brian nya enda rindu ke apai iya. It's not that Brian doesn't love his son. Ukai ketegal Brian enda rindu ke anak iya. But he loved Jesus even more. Tang iya rindu ke Tuhan Jesus lebih agi. So the first hallmark of the disciple is the hallmark of loving. Lalu tanda murid Kristus ianya tanda pengerindu. How much do you love Jesus? Berapa dalam pengerindu kita ke Jesus? You will only love Jesus as much as when he tests you. Kita rindu ke Tuhan Jesus, penalam rindu kita lebuh kita diuji ya. He doesn't test you at branch level straight away. Lalu ya enda nguji kita baka level ngi Brian ya tadi. He might say, "Come for early morning prayer meeting." Nyangka yang ngasuh kita datai ngagai besampi tumu pagi hari. How much do you love Jesus? Berapa penalam pengerindu kita ke Tuhan Jesus? Do you love Jesus more than your sleep? Adakah kita rindu ke Tuhan Jesus ngeluai agi ari peninduk kita? It starts from something that you can do. Lalu kita bepun ari utai ti ulih dikerja. Maybe Jesus says, "How much do you love your food?" Lalu nyangka Jesus nyebut berapa kita rindu ke pemakai kita nya. He might want you to do fasting for a few days. Nyangka Tuhan Jesus dekat ngasuh kita berpuasa berapa hari kini. You see, he always start from something that you can do. Dengar, Tuhan Jesus selalu ngasuh kita bepun ba utai ti mudah dikerja. He develops obedient muscles in you. Lalu dia ya ngepun ke muscle atau ke buah lengan ngasinya bak penghidup kita. So the first hallmark is a hallmark of loving. Lalu tanda keterubah ya, ianya tanda pengerindu. And you need to ask yourself now, which level am I in? Is it sleeping? Is it food? Lalu aku nanya kita, bak level ni kita rindu ke Tuhan Jesus. Ada kenya bak peninduk ke? Ada kenya bak pemakai ke? Is it Bible study? Atau atau ke bak belajar ke jaku Tuhan ke? Is it going to witness and do evangelism? Tahu ke dalam kita ti nginjil ngagai orang kini, madah kurang pasal Tuhan kini. Then we go on to the second hallmark of the disciple. Lalu udahnya jaku ke pasal dua tanda ti ke nombor dua. Verse 27, "And anyone who does not carry his cross and follow me cannot be my disciple." Ba baris kedua tujuh nyebut barang orang ti enda nyan regang diri empu lalu nitiah ke aku enda oleh nyadi murid aku. Now, what does carrying the cross mean? Lalu nombor dua tu nama reti ya nyan regang. When China was under the bamboo curtain, the Christians were persecuted and they had no Bibles. Lalu lebuh China nya ari baruh komunis kelia, lalu sidak yang nadai Bible. Some groups have fragments of a Bible. Lalu sekedak orang bukai bisi Bible tulis sidak ya. So this group, they were waking up early in the morning and carrying the cross. Every morning they carry the cross. Lalu grup tu tiap-tiap pagi sidak ya ngenyan regang sidak ya. And When they were asked, why, why do you carry the cross every morning? Lalu uh, kami nanya sida ya, nama kebuah kita nyan regang kita tiap pagi? They said, this fragment of scripture says, take up your cross daily and follow me. Lalu genteran leka jako ke temu sida ya nya, iya nya nyan regang kita lalu nitih ke aku. Of course, that is not the true meaning of taking on the cross every morning and carrying it. Nang amatnya ukai erti ti sebenarnya kita ngambil regang lalu san regangnya tiap pagi. They know so little, but they obey so completely. Tang sida ya nemu titik mimit nal, tang sida ya nitih ke semua utai ke temu sida ya. We know so much and yet obey so little. Kita nemu mayuh nal pemendal jakuk Tuhan, tang kita ngasi semina mimit aja. No, taking up the cross doesn't mean physically carrying the cross. No. no. Lalu ngenyan regangnya ukai erti secara fizikal kita ngemaiknya, ngenyannya. The Jewish meaning of the cross is cursed is the man who died on the cross. Lalu leka jaku asal dia ianya awak ke orang ti kena regang, orangnya kena sumpah. That means you become a curse. Erti leka jaku nya kita nak nyalah baka ke kena sumpah. But cross is most clearly seen when Jesus wrestled in prayer at the Garden of Gethsemane. Tang ngenyan regang dipedak ngau terang dal lebuh Tuhan Jesus bersampi bak taman Gethsemane. He knew he was going to the cross to die for the sin of the world. He knew. Ya nemu bak mayanya ya nuju ngagai regang lalu mati ketegal mensia dosa mensia. He was 100% God. He knew. Lalu ya 100% Tuhan ya nemu. But he was 100% human. Tang ya megak 100% mensia. He struggled to do the known will of God. Lalu dia ya berkelikuh ke pasal ngerja peneka Allah Ta'ala. So he went to the Garden of Gethsemane to wrestle with God in prayer. Lalu lebuh yang ngagai taman Gethsemane dia ya bersampi ngagai Tuhan. He said, Remove this cross from me. Ia nyebut, buai keregang tu ariaku. Yet not my will, but your will be done. Tang ukai peneka aku, tang awak ke peneka nuan dikerja. The cross is dying to your will Ia and embracing the will of God. Regang berjakuk pasal mati ngagai pengingin dari empu lalu nitiah ke pengingin atau ke peneka Allah Ta'ala. If Jesus struggles to do the will of God, do you think you and us will struggle as well? Enti Tuhan Jesus ya struggle berkelikuh ngau ngereja peneka Allah Ta'ala berkeni kenuan ngaku dah. When my family went back to Malaysia as missionaries, Lebuah keluarga aku pulai ngagai Malaysia nyadi missionary. We found out that my father was dying of cancer. Lalu sidak ya tertemu ke apa ya dekat mati ketegal penyakit kanser. I'm the only son. Ya siku aja anak lelaki. And I'm the pastor. Lalu ya megaknya di pastor. So my father thinking is, what would happen when I die in the funeral service? Who will lead the ancestral worship? Lalu dia apa yang berunding nama utai ti nyadi enti aku tok mati sapa ti bersemayang ke aku nitiah ke adat sidak ya. The only son is not only a Christian, he's a pastor. Pas anak ke lelaki ke sikuknya, ukai semina Kristian, ia megak pastor. So in his anger and confusion and fear, he persecuted my orang putih wife. Lalu uh, dalam pemedis ati iya, dalam pengeringat iya, dia iya nyau uh, ngemedis ke bini iya. Come persecute me. I'm the only son. Very happy. I'm back. Ya nak ulih ngemedis ke aku laban aku tu anak siko aja lelaki. One day, my father threatened to beat up my wife. Lalu sekali apa ya lalu uh, bakal kekak maluk bini ya. He told me, he says, You think I'm weak? Lalu ia madah ngagai aku. Run kati rundian nuan aku tu orang terlemi. I'm so angry I can beat her up. Aku tu pedih sama hati asal aku kak maluk ya. I went upstairs and told my wife and children to pack up a few of their things, and when I give the sign to come quickly and don't look back, and we will leave. Lalu dia yang ngagai sadau, lalu ngasuh bini yang nyimpan garik ngau anak ya, lalu nganti aku merik tanda awak kesidak yang boleh lari. I asked my friend who is a surgeon to come and help us, to take us out of the house. Lalu aku ngangau ke sikok dutua ya te tukang bedah ngasuh datang ke rumah lalu mantuk kami ngelari ke dan puari rumah. He was operating in the hospital, so he said, I will send my wife. Lalu ia mayanya ia benua dekat medah orang ba hospital, ia madah aku nganjung bini aku ngambil kita. So when the surgeon's wife's car came, I give the signal, my wife and children all come out and go into the car. Lalu lebuh bini nya datai, dutua nya datai, lalu aku merik tanda ngagai bini anak aku, dia sedang belanda anak ngagai keretanya. My own mother was trying to stop the car. Lalu inai empu cuba dekat ngetu ke keretanya. But we went to my friend's house. Lalu dia nyak sidak lari ngagai rumah bakiah sidak ya. That night, the surgeon said, Ref, he called me Ref, Ref, come with me to the hospital because I need to check on the patients I have operated on. Lalu dia yang madah ngagai aku, nama yang Ref, ke, datang ngagai aku ngagai hospital kian ku kat ngeciak, siku orang tu udah bedah aku. I went with the surgeon, but I was full of fear. Lalu ia ngau ngau dutuanya tarik temedah orangnya tang dalam hati dia bisik nal penakut. I was fearful that my father was looking for me. Lalu ia takut atau ke nangingai ke apa ya ngiga ya. Irrational fear. Lalu nya ati ti rawan. I was a father. Aku tu apai. I pastored the last church in New Zealand. Ya pastor gereja ti besar nal ba New Zealand. And now I'm full of fear. Lalu dia tu ia penuh dengan penakut. That Sunday, I was asked to preach in that small church. Lalu ba hari minggunya ia diasuh berkhotbah ba gereja ti miat dia. For one reason or another, I was preaching on the cross of Jesus. Lalu aku namu nak nemu nama kebuah ba mayanya aku preaching pasal regang Jesus. And I said, everybody has a cross to carry. Lalu dia aku preaching aku, ianya tiap-tiap ikut orang bisi regang ti demak di, di nyan sida. And it is very hard. Lalu tu pedis, regang ti pedis. God designed a cross just nicely fits you to teach you obedience. Lalu Tuhan ngagak regang tu dengan kita, awak kia ngenaknya ngajal kita ngasi. How many of you know that when a pastor preach, it's like an Australian boomerang. It goes there and comes back to you. Berapa ikut kita ngasai ke? Lebuh pastor preaching, nak nyala-nyala bakal main sidak Australia dia bumerang, tika okian dia dia datai baru ngage kita ya. Lebih jakuk ngage kita. And the Lord was telling me, your cross is your parents. Lalu Tuhan madah ngage kia ya, regang nuan, ianya apa indai nuan. Because I was complaining to God. I said, why do you put me in this family? Aku megak komplain ngage Tuhan. Tuhan, nama kebuah non kah ku bak keluarga tu bak katau. I mean, my, my, my parents say if there were two sons, you can do what you want. Lalu apai aku enti sida bisi dua iku lelaki, anak lelaki, sida ulih ngereja nama-nama utai. Why didn't you give my parents one more son? Then I can do what I want. Nama kebuah nuan enda meri apai aku anak siku da anak lelaki lalu awakka aku ulih ngereja nama utai ka kereja aku? God has designed a cross just for you. Tuhan ngaga regang tu semina ungkup nuan. To teach you obedience and to shape your character into more and more like Jesus. Lalu ngajar nuan ngasi, lalu dia iya membentuk uh, karakter nuan awakka sama enggau Tuhan Jesus, lebih agi dekat enggau Tuhan Jesus. And it was when I accepted that my parents' rejection of us is the cross. Lalu ba maya nya aku nerima sida iya ti ngengai ke kami, apai ti ngengai ke kami anak iya, iya nya nya nah baka enda nyalah menyalah baka regang. The cross is human humiliation and God's glory. Regang nya enda nyala baka ke kitai mensia tu ti dikemaruhka lalu nya ti ngasuh mulia Allah Taala dinyataka. Jesus on the cross was humiliated. You save others, why don't you save yourself? Jesus ba regang, iya dikemaruhka, iya dikelemi. Orang bejaku ngagai iya, Nama kebuah nuan enda nyelamatka diri empu? Human rejection, humiliation, God's glorification. Lalu kitai mensia tu ti dikemaruhka lalu ngawakka mulia Allah Taala nya diketinggika. We accepted the cross that of my parents and we went back home to the family. Lalu kami nerima regang nya lalu dinga. Enggau nya lebuh kami nerima nya, kami pulai baru ngagai keluarga ngagai apai indai aku. God's glorification, through that my parents became Christians. Lalu nengah pemati nya apai aku ya nerima Tuhan Jesus. My mother, my father donated a piece of land. He was a developer. He donated a piece of land where the temple was built. Hmm. Apai iya, iya developer lalu iya donate uh, tanah nya ngagai ngagai uh, tepi kuang. So the high priest and him good friends. Lalu uh, nama nya Manang Cina dia enggau iya bakih rapat na seduai ya. So my mother would cook in the temple when there's a festival. Like today, Vesak Day, the temple, they will be have the cook. My mother will be cooking. Lalu indai iya nyadi orang ti nyumai. Ya ba lebuh maya chunto baka sehari tu iya nya Wesak Day. Ya maya nya nyumai iya. So he got many friends in the temple. Lalu iya mayuh bakih endal ba tepi kuang nya. So one of her friends told, told my mother, he says, You are so old now. How can you change religion from, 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 from what we believe to being a Christian? Lalu dia bakih nya madah, Nuan tuai endal diatu, baka ni ke nuan ulih ngubah pengarap nuan ari utai ke selalu diarapka kitai diatu nyadi orang Kristian? When you go to your Jesus, you only have followed him for such a short time. Lalu lebuh nuan ngagai Tuhan Jesus, nuan bisi endur ti pandak endal. And when you go there, he may not recognize you. Lebuh nuan kia nyangka iya enda enda ngelala nuan. And my mother says, I have watched my daughter-in-law. Lalu dia indai iya madah, Aku udah ngemataka anak menantu aku. I gave her hell, even a filial daughter, Chinese daughter-in-law would not tolerate the nonsense I give her. Lalu pemedis ti udah diberi aku ngagai menantu aku nya, indah menantu Cina pen enda ulih nerima utai ti bansa nya. But I could see the love of Jesus through her. Tang aku meda Pengerindu Tuhan Jesus ba menantu aku nya. Your cross, God's glorification. Regang ti dema kitai nya ti ngasuh mulia Allah Taala diayanka. Then Jesus talks about the way to become a disciple. Lebuh Tuhan Jesus bejaku ke pasal chara kitai tu nyadi murid iya. So the first mark is a mark of loving, yeah? Lalu tanda keterubah iya bejaku pasal tanda pengerindu ne ya. The second mark is the mark of taking up your cross. Lalu tanda ti kedua iya nya tanda kitai ngesan regang kitai. And then Jesus is saying the way to be a disciple. Lalu udah nya bejaku pasal chara kitai nyadi murid iya. The first, he gave two illustrations. Iya meri dua iti ilustrasi. The first is a builder. Lalu keterubah iya nya orang ti pengaga utai. The second is a king at war. Lalu ke nombor dua iya nya siku raja ti beperang. So let me let Graham read the scripture of a builder, verses 28 to verse 30 in Iban. Ba baris ke 28, enti siku ari kita berunding deka ngaga kubau, iya tentu duduk dulu lalu ngira penyampau ungkus dikena iya ngaga utai nya. Kena netapka sekali ke duit iya chukup dikena iya nembuka utai nya tauka enda. Enti iya dulu ngira ungkus utai nya, iya enda ulih nembuka kubau nya. Udah bekau iya ti nirika tiang batu pemun, nya alai semua orang ti meda langgul pengawa iya deka ngeleseka iya. Orang tu udah belabuh ngaga kubau tang enda tetembuka pengawa tentu pia ku orang. Up to 30, right? Up to verse 30, yes. What do you say? Yes, verse 30, yes. So here is that Jesus doesn't want you to make an emotional decision. Lalu ditu Tuhan Jesus ngayan ngagai kitai ngajar kitai enda ngasuh kitai tu ngaga keputusan nitihka emosi kitai, pengasai kitai. Count the cost. Kitai mesti ngira ungkus iya. Just like a builder, don't start a building until you know you can finish it, otherwise people will laugh at you. Baka orang ti ngaga rumah, ya, ngaga rumah besai. Ya, anang kitai bepun ngaga nya dulu enti kitai enda duduk ngira penyampau rega iya. And now the second story he told was about a king going to war, verses 31 to 32. Lalu dia tu eh, ke nombor dua tu bejaku pasal siku raja ti di dalam perang. Ayat ke-31. Enti raja siku angkat mai soldadu 10,000 iku. Deka beperang ngelaban raja siku ti besai 20,000 soldadu iya. Iya tentu duduk dulu lalu bekira sekali ke iya chukup kering ngelaban raja nya. Enti iya ngasaika diri enda ulih ngelaban, iya tentu deka ngirumka seruan ngagai raja nya lebuh sida agi jauh ari pangan minta bebaik enggau iya. Baka nya mega, ku Jesus ngujungka jaku iya, Nadai siku kita ulih nyadi murid aku enti kita enda ngelengkaka semua utai ti dikemisi kita. So here he's bringing the whole story of you must be able to win the war, otherwise don't start. Lalu ditu bejaku ke pasal kitai mesti ulih menang peperangan nya tadi, enti enda anang ngemun ke iya, anang start. So what he's trying to say is. Lalu nama utai ti disebut iya, iya nya. Weigh carefully. I don't want an emotional response. Iya nya awak ke kitai ngira kos iya. Anang sekali kita ngaga keputusan bepun ba emosi kitai, bepun ba pengasai kitai. He wants people who is able to obey in the same direction for a long, long time. Iya deka ke murid iya ngasika iya, nitihka utai iya, nitihka direction ti diberi iya sepanjai panjai panjai. You would think that if you love God so much, you embrace His will, that should cover everything, yeah? Lalu ba kitai, lalu kitai rindu ke Tuhan enggau pengabis iya andal, lalu nya dalam kira kitai, kitai tu nitih ke peneka iya, ya. But Jesus knows the heart of man. Tang, Jesus nemu ati mensia. How we are attached to material things. Bekeni ke kitai tu ingin ke utai ti material, ya, utai ti perengka, ya, pengaya. So he repeats himself in verse 33. Lalu iya mega ditandu ke ba ayat ke-33. In the same way, any of you who does not give up everything he has cannot be my disciple. Baka nya mega, ku Jesus ngujungka jaku iya, Nadai siku kita ulih nyadika murid aku enti kita enda ngelengkaka semua utai ti dikemisi kita. But isn't that covered in loving God? Ada ke utai nya enda di nyengkaum rinduka Tuhan? Isn't that involved, covered in embracing God's will? Ada ke enda nya enda nyengkaum nitihka peneka Iya? But Jesus knows the heart of man. Tang Jesus nemu ati mensia. If you don't give up everything you have, you cannot be my disciple. Enti kitai enda ngelengkaka semua utai ti dikemisi kita, kitai enda ulih nyadi ke murid iya. You think that would have covered everything, ya? Ada ba ba runding kitai nya utai nya udah nyengkaum semua utai. But Jesus know the deviousness of human being. Tang Tuhan Jesus nemu bekeni ke runding mensia. So he told another story. Udah nya iya ngajar siti da cherita. Verses 34 to 35. Can you read that please? Ayat ke-34, Garam endang badas. Tang enti iya udah tabal, nadai jalai ngasuh iya masin baru. Ayat 35, Iya nadai guna dikena ngasuh tanah gemuk tauka digaga ke baja. Iya tentu dibuai orang. Nya alai dinga enti kita bisi pending. Now, salt is the most stable ionic compound. It cannot decompose under heat or pressure. Lalu garam. Garam tu utai ti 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 manah endar, iya enda ulih anchur ketegal pressure, pengangat utai. The people who is listening to Jesus, they know exactly what he's talking about. Lalu bala sida ti ninga Tuhan Jesus, sida iya nemu nama utai ke disebut Tuhan Jesus. But but we need a little bit of explanation. Tang kitai nguna diterangka enggau jelas agi. How can salt that's most stable lose its saltiness? Lalu bekeni ke garam tu ulih lenyau asin iya? How can salt that is so useful be thrown away? Bekeni ke garam tu iya ti beguna enggau ulih ditikau, ulih dibuai? See, during Jesus days, the salt and the sand on the seashore looks exactly the same. Lalu ba maya Jesus, garam enggau pasir ti ba tebing tasik nyuka sama. If you mix the two, you look at it, you cannot tell. Lalu enti kita nyampur dua iti tu, kitai enda ulih mida iya. When can you tell that the salt has been mixed with the sand? Dini endur kitai ulih madah ke utai tu garam enggau pasir nya ulih udah dichampur? When you use it to cook Lebuh your maya vegetable. Lebuh maya kitai nyumai. And then you taste it and you say, oh, what's that? Lalu lebuh maya kitai nyumai lalu lalu nyepik iya, lalu kitai, ih, nama utai tu dah. So what Jesus is talking about, he does not want compromise. Lalu nama utai ke disebut Tuhan Jesus ditu, iya enggai ke murid iya bekompromi enggau utai ti ba dunya tu. You look the same. Kitai dipeda sebaka. You look like a disciple. Kitai dipeda baka murid iya. Until I taste of you, I get to know you, and I know you compromise. Datai ke aku udah nguji nuan, nyepi nuan, lalu dinga aku ngai ke kita berkompromi, ngai ke kita bewit paut enggau utai. That's why Mahatma Gandhi, he says, I love the Christ. I love Jesus. Lalu Muhammad Gandhi nyebut utai munyi tu, aku rindu ke Jesus. But I don't like his followers. Tang aku ngai na uh, rindu ke orang ti nitiah ke ya, penitiah ya. He would be referring to those salt and sand have been mixed, a compromised Christian. Lalu ia berjakuk ke orang ti baka garam ngau pasilnya dicampur, sidak berkompromi ngau tai bak dunia tu. So the first hallmark is loving God so much. So tanda keterubah ya eh, murid Tuhan yang nyak rindu ke ya. The second hallmark is embracing God's will. Lalu ke nombor dua, ia nyak berkeni ke kita megai pendekak ya yang san regang ya. The third hallmark is giving up everything. Ia nyak tanda ti ketiga, ia nyak kita nyerah ke semua utai. You see, these are the 12 disciples that changed the whole world during their days upside down. Tok mah murid Tuhan 12 iko ti ngubah nukal dunia tu. And Ngalih that, kaya. that is the teaching. That's why the church today is still alive. Lalu tok mah ajal. Nyak ke buah gereja dia tu agi hidup. So there are many stories I can tell, Mayu Hamad cerita tu boleh dicerita ke aku. but now is the time that we want to pray for you. Dan tok mah maya ya aku kap sampai ke kita. Because Jesus knows how difficult the journey is going to be. Laban Tuhan Jesus nemu pemedis singkang pejalai kita itu jadi murid ya. The Apostle Peter says, I will do everything. I will follow you to the very end. Lalu Peter madah, aku dekat nitiah kenuan Tuhan datai ke pengujuangnya. But when Jesus was crucified, the servant girl came to him and said, You are the one with Jesus. Lalu lebuh Tuhan Jesus nyakak dergang, lalu dia induk datang ngagai Peter, nuan tu penitih Tuhan Jesus. The human courage and determination could not handle the identification of Peter as a follower by a servant girl. Lalu Peter nitiah ke pendekak isi ati ya, inah ino ti nanya ngaya pasalnya ia nyangkal pemenalnya. That's why when he saw Jesus risen from the dead, he was so excited. He wanted to go out. Lalu nyak ke buah, lebuah yang nemu Tuhan Jesus sudah diangkat ke hidup baru. Ya cukup gagit nal ati belanda. And Jesus said, Wait, wait, wait. Lalu dia Tuhan Jesus marah ngaya, ngantai, ngantai, ngantai. The human determination is not enough. Lalu pengingin ati kita mensia nak cukup nanti. You need the power of the Holy Spirit so that you can walk in obedience in the same direction. Lalu kita guna kuasa Roh Kudus awak ke kita itu ulih ngasi nitiah ke direction to the break yang ngagai kita. So on the day of Pentecost, the Holy Spirit was given. Bari Pentecost, Roh Kudus datang ngagai ya. So tonight, I Malam want to tu- make this invitation. Malam tu aku deka merangsang kita. If you want to be a disciple of Jesus, Nanti kita akan jadi murid Tuhan Jesus. and I have defined clearly what a disciple is, Lalu aku udah ngajal kita terang dal, jelas dal nama arti yang murid ya. I would invite you to come forward and form a line. Aku ngasuh kita datai ke mua kita, lalu ngagak baris bak mua dito. And I would, the past, Pastor Graham and I will anoint you with oil as a symbol of the Holy Spirit coming upon you. Lalu uh, aku ngau Pastor Graham meri kita urapan uh, ngau uh, meri minyak So that you, with the power of the Holy Spirit, you can change the world. Lalu awak ke uh, kita ngau kuasa Roh Kudus Tuhan ya kita oleh nyadi murid ya nyadi ke meri pangkak ti besai. Peter could not face the servant girl. Lalu Peter inah Peter nak oleh betungak mua ngau inuknya tadi. But when the Holy Spirit came upon him, he, Tang- he faced the hostile crowd that crucified Jesus. Tang lebuh Roh Kudus sudah ngirik ngisi ya. Dia ya inah bertempuh ngau orang mayuh. Ya preaching ngau ngagai orang mayuh. He preached to the same hostile crowd that crucified Jesus. Lalu ia preaching ngagai orang ti uh, ngengai ke Tuhan Jesus nya tadi. Before that, he could not face the servant girl. Lalu sebedau tu Peter indah nak oleh tersawut ke induk orang induk sikau. But now he faced the hostile crowd. Tang maya tu Tuhan Jesus berjakuk dengan orang mayuh. Uh, uh, Peter berjakuk dengan orang mayuh. And 3,000 of them came forward and received Jesus as Savior. Lalu bak mayanya 3,000 ikut orang nerima Tuhan Jesus jadi ke Tuhan ngau Tuhan penghidup sidak ya. So tonight I invite you, if you want to be his disciple, you come forward and we will anoint you with oil to receive the Holy Spirit that you will obey him completely and change the world. Lalu malam tu ya aku merangsang kita ada tai kemua. Kita berbaris di tu lalu aku ka uh, merik nata kita ngau minyak urapan. Awak ke kita nyadi ke uh, pengubah dunia tu. Merik pangkat ti besar ngagai dunia tu. So we're going to ask the worship leader to come and we're going to stand up and worship the Lord. But if you would like to respond, say, I want to be a disciple, but I'm weak. I know I'm weak, but thank God He sent the Holy Spirit. I can do it. Aku ngasuh sida eh, ti uh, ngiring tai muji nyembah Tuhan datai kemua. Lalu bala kita uh, aram kita angkat. Lalu lebuah kita angkat kita nyedia ke derempu. Ya, aku kat nyadi kemurid nuan Tuhan. Tang aku nemu aku tok lemai. Okey, aku nguna urapan Roh Kudus nuan. So I, when we start worshiping, if you like to come forward, you come forward, and Pastor Graham and I will just anoint you with oil and just pray, receive the Holy Spirit. Lalu uh, enti kita uh, ngasai kerempu teguk Tuhan ku ngasuh kita datai kemua kita uh, lagi kami do pastor tong bersampi ke kita datu berbaris bak bak, bak mua ditu ya. Because there was no special prayer, just wait and receive the Holy Spirit. That's all. Lalu uh, uh, kita sebenarnya nganti nganti urapan Tuhan Jesus. Nada special prayer ngagai kita. All right, you just come forward and that's what we will do. Lalu uh, kita datai kemua kita lalu nya utai kerja kita. Okey, baris datai kemua. Engkau mengenalku lebih dari siapapun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkanku, sempurnakan jadi karya yang indah. Kini aku berdiri. Dasarku berharap Gini aku berserah Pada rancanganmu bagiku Ku ikuti panggilanmu Ku kan setia sampai akhir hidupku. Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapapun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkan ku, sempurnakan jadi karya yang indah. Gini aku percaya tiada yang mustahil bagimu. Kuasamu kuatkan ku. Bersamamu Bapa. Haleluya. Terima kasih Jesus. Haleluya. Haleluya Jesus. Bersamamu Bapa, ku lewati semua perkenananmu ya teguhkan Haleluya Jesus. Engkau yang bertindak memberi pertolongan, anugerahmu besar melimpah. Ku lewati semua, haleluya, perkenananmu ya teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak memberi pertolongan, anugerahmu besar melimpah bagiku. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Yes, Lord. Tak pernah ku ragukan kasihmu. Bersamamu Bapa, ku lewati semua perkenananmu. invite the praise and worship team. Aku ngangau ke praise and worship team come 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 to the front here. Maybe ask Pastor Ton to anoint uh, all of you. Yeah, uh, the worship team datai ke kitu. Yeah. Amen. Thank you, Jesus. Roh Kudus, kau rindu dengan urapan baru urapiku mengalir penuhiku mengalir pulihkanku kuasamu bebaskan hidupku Datang Roh Kudus kau ku rindu Dengan minyak yang baru urapiku Mengalir penuhiku Mengalir pulihkanku Kuasamu bebaskan hidupku Satu yang ku rindu bersekutu denganmu. Urapanmu jamalah seluruh hidupku. Urapanmu memang hidupku. Datang Roh Kudus, kau ku rindu. Dengan minyak yang baru urapiku. Mengalir penuhiku, mengalir pulihkanku. Kuasamu bebaskan hidupku. Satu yang ku rindu, bersekutu denganmu. Bawa ku lebih lagi, tinggal di dalammu. Nikmati hadiratmu, jamalah seluruh hidupku. Kuasamu bebaskan hidupku. Satu yang ku rindu, bersekutu denganmu. Bawa ku lebih lagi, tinggal di dalammu. Nikmati hadiratmu, jamalah seluruh hidupku. Kuasamu bebaskan hidupku. Kuasamu bebaskan hidupku. Haleluya. Amen. Kuasamu bebaskan hidupku. Tuhan, nang amat awak kekuasaan Tuhan bebaskan kehidup kami Tuhan. Roh Kudus Tuhan ngiring ngisi tiap ikut kami malam tu Tuhan Jesus. Lalu penghidup kami baka Peter Tuhan. Oh sebedau Peter diurapi dengan Roh Kudus. Indah, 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 indah. Tik menyoal ya, tik nanya ya Tuhan tu penitih Jesus. Ia nyangkal hidupnya. Tang lebuh ia diurapi, udah diurapan ngau Roh Kudus Tuhan. Ia berani betungak mua ngau beribu-ribu ikut orang. Indah lebuh ia preaching 3,000 ikut orang. 5,000 ikut orang nerima Tuhan sekali Tuhan. Jesus, Tuhan terima kasih. Terima kasih akan message malam tu Tuhan Jesus. Jakob ke pasal murid Nuan ti amat-amat nitiah ke Nuan. Nitiah ke penekak Nuan. Jesus tu kami Tuhan. Tu gereja Nuan. Aku nyerah ke ngagai jari Nuan siku aja. Awak ke kami amat nyadi ke murid Nuan. Penitiah Nuan. Tidak limpang ke bak kanan. Tang amat ngasih ke Nuan Tuhan. Penitiah ti ngasih. Penitiah ti ngasih ke Jakob Nuan. Penekak Nuan. Apai Nuan Tuhan ti badas. Pemadas Nuan ngau tiap ikut kami. Pemulai kami rindu tu Nuan ngau kami. Nuan terus ngau kami. Terima kasih kepada tong ngau entia Tuhan. Berkat penghidup seduaya. Ngau urapan ti baru datai rinduan. Kena penghidup ya ngau sirak ruang bilik ya Tuhan. Indah udah tu lagi sirak ngagai keke. Awak kejar rinduan terus ngau sirak ebak bak kota Kinabalu Tuhan. Tuhan terima kasih. Dalam nama Jesus, Tuhan kau penglepas kami. Kami dapat sampai. Amen. Amen. Tuhan berkat kita semua. Anda nak ingat bertabik jaring seduaya lepas kita mulai tempo. Tuhan berkat kita. Amen.